Tuzan caan thiang caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu Pathian Pasabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Thawngṭha ruangah tlang thiang rak chimtu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih pek ko hna seh. Tutan kan crusade ah Hebrew cauk kan cawng i tuzan ah dal ruknak kan zoh lai i dal ruknak zan zan ah Jesuh kan tlangbawi ngan sinak kong kha kan chim i Hebrew dal nganak caan 11nak te khan thawk lai i dal ruknak dal nga le dal ruk cawh in chim khawh kan zuam lai. Thaizung ah cawnnak um rih lai caah cawnnak zong ah kan i sawm lai. Sermon hi thazaang laknak caah cun a ṭha ngai nain Baibal ca fiannak taktak ahcun sermon ah Baibal ca fianter a har ngai caah chun cawn ah hin a fiang khun deuh i ai natmi awk kho deuh ahcun sawm sawm ngai ko hna. Laimi nih kan herh ngai tiah ka ruahmi pakhat cu Baibal ca hrilhfiah a Baibal ca ning te cawn hi Laimi nih kan herh ngaimi si tiah ka ruah i Khrihfa kan sinak kum zakhat a si i Carson le Laura hmang in thing le lung a biami miphun kha Pathian a biami miphun ah Pathian nih a zaangfahnak in an kan thlen i Laimi Pathian a biami miphun kan si hi mi thluachuah taktak kan si. Asinain caan a hong liam i kan nu kan pa Khrihfa an si ruang men ah a min i Khrihfa hong simi Pathian biatak le Pathian dawtnak taktak a thei lem lomi kha kan hong tam ngai ṭhan. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfah i a kan zaangfah ruangah 1965 hrawng in Mizoram in hlimhlamnak pianthar timi biafang a hung tlung i hlimhlamnak thlarau a hung tlun tikah Thlantlang peng ah revival an rak ti. Piantharnak hlimhlamnak Pentecostal movement kha Mirang ram in a rami si loin Mizoram lei in ṭasir Thlantlang peng a hung lut hmasa i Genesis zong thei lo, Leviticus zong thei lo, Rom, Galati, Hebrew Bible ca cathiang kan neih hlan hrimhrim in Pathian nih kan tlau kan tlau thai lai a sian lo caah hlimlamnak thlarau in Laimi a rak kan ṭhangh i mi tampi nih piantharnak kan rak co i pianthar ti cu Mizo holh si kanmah holh in hrin ṭhan ti si pianthar biafang kha thangtang a rak lut i mi tampi nih Pathian biatak thei loin revival ram in piantharnak tampi nih an rak co. Cu zong cu Pathian thluachuah pakhat ṭhiamṭhiam si. Cu lio ah cun Thlantlang peng ah biatak te i piantharnak le revival a tlun lio ah hin Hakha peng ah Thiang Thlarau rianṭuannak a phan lo. 2004 ah CEF le Tuanzo Group hmang in HBC lungbiakinn ah Evangelist Workshop timi HBA le CEF nih thawk in CEF kha HBA nih rian kan ṭuanṭi hna lai tiah an rak ti i Evangelist 27 kan si rua tiah ka ruah. Cucu Evangelist Workshop tiah min an rak tar i 2003 kum dongh lai te ah khin HBC lungbiakinn bia rak tuah a si. Cu ahcun kan rak kai hna i mah cu te cun ai peh i 2004 ah ṭhatnak revival pi Hakha ah a tlung i zan zarhhnih leng kai thlarau ṭhatnak a tlun caah Laimi revival lakah cun a lianngan cemmi revival zong si lai tiah ruah i zeicahtiah Hakha khualipi bak ah a rak tlungmi si tikah cucu Laimi tuanbia ah ṭhatnak timi kan van chim khawhmi cu 1965 70 hrawng hi Thantlang peng rak tlungmi ṭhatnak le 2004 i Hakha ṭhatnak ka si. Hakha ṭhanghnak nih a ken chihmi cu peknak ah miphun an ṭhang. Thlacam ah miphun kan i ṭhang i rawl ulh ah miphun an i ṭhang. Thantlang peng revival ah tlun lio ah khan limlaknak le piantharnak a hung tlun lio ah khan a bubu ti bantuk i a ram le miphun caah nithum le zan thum ti bantuk i miphun ram caah thlacam ti kha a rak um lem lo. Pumpak tete rawl um mi cu an tampi lai nain mah. miphun le ram ca kong thlacam hi zeitik hmanh ah a dai bal ti lo. Cucu Laimi kan tuanbia hi lunglawmh awk ngaingai zong a si. Asinain tuzaan a chim ka ram duhmi te cu Pathian biatak ṭhatnak hi Laimi nih kan co rih lo. Thlacam si lo, rawl ul si lo, lam si lo. Bible ca rel thaw tinak revival hi Laimi nih kan co bak lo i cucu a miphun ning pi in co zong hi a har ngai tiah ka ruah. Mah te paki Bible ca rel i nom. Mah te paki Bible ca rel i thazaang la. Mah te paki Bible ca tlaihchannak nun taktak a neimi hi kan tlawm taktak i cucu pumpak ka thlacamnak cu Lai miphun sinah hin Bible revival kan si hi ka duh cem. Thlacam revival kan co cang. Lam revival kan co cang. Pek revival zong kan co ve ko tiah ka ruah ko. Sinain Bible ca thawtnam theihnak taktak revival hi kan miphun cungah tlung seh law ti hi keimah pumpak ka duh ngai mi zong si i hi cu bantuk ding cun Bible ca i fian zong a hau i cawn huam zong a hau i a rel huam zong a hau ve. Pathian sinah a sullam hngamhnak ding ca thlacam zong a herh ve caah 2008 hnu hin crusade ka tuah poah si khawh ahcun a Bible ca ning i cawn hi a ṭha te ka ruah caah kan cawng lengmang i tutan zong Hebrew kan cawnmi si caah a vai vai val deuh lo a si zong ah kan i fiannak hna a si ahcun a biapi taktak mi ka ruah caah a cauk ning te kan lak si. Tuzan ah dalman ah ca khat in ka zoh lai. Zan zan a tlangbawi ko chim cang caah tampi ka holh ti lai lo i Pathian nih Israel mi hna hi vawlei semka in tutan ah ka chim lengmang i Evi le Adam nih sual an tuah i sual i an tluk bak in Pathian nih khamh an si ṭhan te lainak kong kha anmah tein an ningzah huhphenhnak dingah thinghnah an i ṭhit i thei an ei hlan i Pathian aw a rak theih i ai lawm tawnmi minung kha sual an tuah bak in an chungah sual um caah Pathian aw an theih tikah an ṭih i thingkung tangah an i thup. Ṭihnak hi khawika dah a rat ti ahcun sual in a ra mi si. Minung chung i sual a um hlan ah hin Pathian aw an theih ah an i lawm. Sihmanhsehlaw a nawlbia an buar bak in Pathian aw an theih ah an an ṭih i Pathian nih a ser hna ning te kha an ning a rak sak lo. Sihmanhsehlaw an chungah sual a um bak in an taksa in a dei tikah an sual an i purung i taklawng an si an ning a zak i thinghnah an i ṭhit tikah Pathian nih velngeihnak in a fuhpanh hna i khamh an si ṭhan te lai hmelchunhnak ah zanzang ka chim sa a thah i minung nih an tuah chommi kha caan saupi a nguh lai lo caah savun in a thlenpiaktu hna kan Pathian a si. Mithiang thangṭhat siseh. Khamh an si te lai nak ding kong hi nu tefa in ka hong chuak lai i na lu kan rial te lai tiah Satan sinah a chim i Jesuh Khrih pek kan si te lai nak ding kong hi a chim hmasa bik tu hi kan Pathian a si. Hallelujah! Prophet an si lo, kan Pathian a si. Khamh kan si te lai nak ding kong, nu tefa in a hong chuah lai nak ding kong, kan ningzahnak kha huh kan si ṭhan te lai nak ding kong a chim hmasa bik tu kan Pathian a si i cu kan Pathian nih cun nu tefa in ka hong chuak te lai tiah a chim i Genesis dal khat in dal 11 tiang ah hin miphun hi pakhat lawng an um caah Jesuh Khrih hi zei miphun nih dah an hrin te lai ti hi a piah hna lo. Zeiruangah miphun pakhat lawng si. Sihmanhsehlaw ka chim cang zahan ah ka lawh ṭhan lai i Lucifer nih zeiruangah dah vancung ah vancung an pan thlak ti ahcun Pathian bantuk si a duh caah Pathian bantuk si duhnak lungthin a neih caah Pathian nih vancung in an van thlak i Pathian he zungzal ai ṭhen ding an si. Cucu Lucifer nih keimah lawng maw Pathian he aan ṭhen lai, minung zong Pathian he ka ṭhenter ve hna lai tiah a ti. Minung le Pathian an i ṭhennak hnga ding caah Pathian bantuk si duhnak lungthin kha ka neihter khawh hna ahcun an i ṭhen lai tiah a ti. Amah bantuk amah muisam keng in serciami Evi kha a va hlen tikah theihna ah hin na thi tak lai lo. Pathian nih ei an ser lonak a ruang cu amah bantuk na si lai ti pei a phan ko cu tiah a hlen bak in Evi nih rul lungput a nei ve tikah Pathian bantuk si duhnak lungthin kha Evi nih a ngeih. Mah cu bak cun thei a ei tikah minung le Pathian thlarau kha an ṭhen i Genesis tal 11 ah zeidah a ṭhan tiah cun hite hin chimchih law minung lungthin ah Pathian bantuk si duhnak lungthin hi a tlau kho ti lo i minung lungthin ah Genesis tal 11 ah zeidah um ṭhan? Pathian bantuk kan si lai i pabel innsang kan sa lai i kan thang kan i chuah lai i Pathian umnak tiang kan phan lai i Pathian bantuk kan si lai tiah minung lungthin a um ṭhan. Cucu Pathian nih a huat cemmi lungthin si. Cucaah minung Pathian bantuk kan si lai tiah an ti caah Babel in an van sak bak in Pathian a um sawhsawh kho lo i Pathian a hong ṭum bak i an holh phun vialte kha a danter caah cu Babel in cun sa kho ti lo. Zaangfah tein ka zul ta lo. Nebuchadnezzar siangpahrang nih a pennak cu a zoh i Pathian ka si ai ti i Pathian ah ai ruah caah Pathian nih caw lungthin a putter i kum sarih chung ram a ṭam. Minung nih Pathian ah an i ruah paoh ahcun Pathian lungthin bantuk sinak an neih paoh hi Pathian a thu sawh lai lo. Zeiruangah amah lawnglawng hi Pathian a si caah amah bantuk sinak lungthin neih hi Pathian nih a huat cangmi lungthin cu si. Sinain Satan nih neihter kan timh cangmi lungthin cu cu lungthin cu si ve. Ka zul ta lo kan ti lakin kei ka crusade cu zul tam lai cu. Sada pei crusade cu zul tam tuk kan ti ka zul tam lai cu. Zeicahdah ka zul ta lo ka ti ti ahcun ka theihmi cu minung nih a ka i tampi a chimmi hi a thluak ah a tang ti si. A ka i a chimmi hi a ruah sawhsawhmi nakin a thluak ah a tang ti si. A chimmi nakin a hmanthlak i a hmuhmi hi tam deuh a tang ti si. Hmanthlak pia ding ka rei lo sa sung tam ka zung kan lo ti si. Hmanthlak pia ding lo ka sa pia na na. Voi na kan to than lo ma chu. Project kan kha chang. Hmanthlak i zohmi hi tam deuh a tang ti si cu mu. Le kha atu ka van chim bantuk te khan cucu minung lungthin ah hin Satan nih a tuh lengmang mi ci te cu Pathian bantuk si duhnak te si. Ka lo Moses nih Pathian cu na run ho na si tiah a hal i Pathian nih keimah cu keimah ka si. Pathian min cu ho keimah ti. Lucifer nih khan van ah keimah voi dah na chim? Voi nga keimah ti ti. Cucu dawh Pathian min cu a timi Pathian bantuk si duhnak lungthin cu si cu. Asi le Pathian min cu keimah ti si. Asi le kha lo Satan nih Pathian sinak cu a timi keimah tiah voi nga ti ve. Asi le bia ka dal ngai. Minung lungthin ah hin zei na ngan bik? Keimah ti nak ti. Fellowship kan i rem tawn lo a ruang hi zai. Keimah ti nak. Hawi le kom kan i rem tawn lo nak te. Keimah ti nak. Zei ruangah? Cucu dawh Satan nih minung lungthin ah a chiah pengmi, a tuh pengmi Satan tactic pasarih tiah a chimmi Satan nih mi a hlen tawn ning te a tactic te te hi Bible ca ka hman cu. Zei ruangah Evi le Adam kha Eden dum chungah a chiah hna i Eden dum ah thingkung tampi ei ding a pek hna. Ei a sian lo kha kum zeizat? Kum khat te te. Kha a sian lomi kum khat te bak kha Satan nih Evi le Adam hlennak ah a hman. Cucu Satan nih mi a hlen tawnmi si a si. Potifar nih Joseph kha a inn chung i a ummi thilri vialte kha zohkhenh khawhnak nawl, tongh khawhnak nawl a pek dih. Tongh a sian lomi te cu ho? A nupi pakhat. Satan nih ho a man? A sianmi hmang lo zai. A sian lomi pakhat ṭhiamṭhiam a man. Cucu Satan tik te te hi ka thei lo. Pasarih ka lak na Bible ning tein crusade ah kan khua ka chim. Kan hawipa nih tuzan ka sermon dingmi cu a tlangpi ah ai ti si lai ti. A tawi kho tak. Ka sermon ding tlangpi cu ai ti si lai ti. Kan ngeih ko le mah cu zei na si ai cu kan ti. Bible ca hi ka zoh lengmang le teinak ah a ṭha cem cu ai ti si ti kan lau ko zei ka si kan ti. Satan nih Evi kha thingthei hi ei ko ti lio ah khan Evi nih ai ti sal a sa kho eh. Evi nih ei hnu ah khan Adam a pek ve khan Adam nih Evi nih ei ve ti khan Adam nih ai ti sal a sa kho eh. Potifar nih Potifar nupi nih Joseph tham cu a lem a lem le in ti si a ti le ai a ti le za kho cu ti. Mah nih si ko kan hawipa nih Joseph kong hi chim le ai fian ning phun dang te si. Potifar nupi nih Joseph cu kan i ṭi lai tiah in si ti a lem lengmang le Joseph nih ka mit ku lo a ti ti. Ai fian ning phun dang. Kan nih saupi in kan chim. Eh, hi tluk sual a ngan mi hi ka Pathian hmai ka tuah kho la maw ti kan ti le ani nih khan ti lo. In ti si ti la maw na lem le Joseph nih ka mit ku lo ti ka ti ko. Satan tactic te cu ka chim le kan hawipa nih ai then le siangpahrang na kha tuan te na rak kan chim lo Satan tactic kha sau tuk a rak ka hlen i ka hlen ve cang hnga lo maw? Crusade kan tuah lai. Van sui thang an ti la van sui thang lai khom la maw? Khom hlah, lai khom maw? Kan i piang thang sia khom hal lo. Sual mi lai khom maw? Ti le le thu ko. Rualo pia thong thang a chim te ka rak ti te ma khe dong ti hong le bu cha ta thu le. Khom di a khat a hoi pawl nih ziang ai khom la lo ni chung nai tai khom ne an ti le Satan ka nan hlen. Nan ka sawm lio lai khom la lo ni Satan ka hlen kho ka hlen kho ti mun te. A ka zong lio te ka i mu la. Satan ka hlen ti Satan kai khom la lo cu ka lan siam la ka ti le ka hong lan siam le ruah lo te ka hong lut le a lau ko kha. Tutan cu Satan zong ka hlen pa ve cang la. A kan hlen tuk cang lo mu. A tactic te ka theih hau cu. Satan nih minung lungthin ah a chiah cemmi cu Pathian bantuk si duhnak lungthin kha si maw? Genesis dal hlei khat ah khan minung nih Pathian bantuk si duhnak lungthin an neih ṭhan caah Babel in sang an sak bak in miphun pakhat lawng simi kha miphun tampi ah an can tikah nu tefa timi vawlei misual khamhtu ding Jesuh Khrih kha zei miphun nih dah an hrin lai ti kha miphun tampi nakin pakhat thim hau cang. Genesis dal hlei khat ah miphun tampi an i chuah bangin miphun tampi chungin vawlei khamtu Messiah a hringsortu ding kha pakhat thim a hauh caah Genesis dal 12 bak ah Pathian nih Israel sorry Abraham auh colh i Cu Abraham cu dal 12 bak auh tikah zei ruang ah dah auh tefa kan pek lai, ram kan pek lai, miphun ngan bia kan ser lai, nangmah chungin siangpahrang an chuak lai i na tefa kan pekmi hmangin miphun vialte nih thluachuah an hmuh lai. Hallelujah! Cu Israel mi hna Abraham in a rak thim hna cu zei ruang ah tiah nangmah le keimah Jentail mi zong nih Israel mi hrinsor in Abraham hrinsor, David hrinsor in Jesuh Khrih a hung chuah i cu Jesuh Khrih hmang cun miphun kip nih thluachuah kan hmuh khawh nakhnga miphun tampi lakah miphun pakhat te Israel mi kha Pathian nih a planning tlintertu dingah a rak thimmi hna an si. Pathian nih thangṭhat siseh. Voi tam ial kan hol cang. Thim ahcun Pathian hi mi thleidan a ngei ka ti ko. Khamh ah Pathian. Pathian thleidan a ngei lo. Pathian rian a ṭuan ding le thawngṭha a chim dingmi cu a thim khunmi an um. Sermon thiam hna cu thlarau laksawng si. Dr. Sa Sa i a pa khi AB an ti. Themin um lai i Laitlang lei ah peknak kong a rak chim. Rak thiam bakmi kha si. Atu i kan bochan ngaimi Dr. Sa Sa kan timi a pa khi. Tunai ka van chimmi 2003 i HBC lungpiak inn i evangelist workshop an tuah lio ah khan sawm ve i a rak i tel ve. Cucu voi khat te a thawngṭha chimmi amah kha rak hmuh balmi zong si. Peknak kong chim a thiam tuk i peknak bak a rak chimmi si. Mah cu i thawngṭha kan chimter lio ah a rak chimmi te Dr. Sasa a pa AB nih a rak chimmi ka philh khawh lomi te cu atu i ka fama Dr. Sasa hi Dr. Sinah si India i cathiam bik laksawng a rak lak kum ah cun cu lio te a rak chimmi te cu ka fap tang hnih kei hi tang hnih a ui ti ni na phimi ka si ti Dr. Sasa pa tang hnih a ui ti phit cu ka khor zeitin ah tang hnih cu a ui ti ni na phin kan ti le kan nih hi kan mah phun ah bawi phun kan si ti ka chi ram bawi phun kan rak si caah sianginn tang hnih tang khat tang hnih lai tang hnih ka rak cawn lio ah ka hawipa pakhat nih zil a rak i ken i nam he zil sianginn ah zil i ka hal a ka pe duh lo ka thin hang i nan ka sawh ti nan ka sawh caah sianginn in an ka chuah ti tang hnih ah khan sianginn an ka chuah i ka pa kha ramuk bawi an rak si caah ka pa le khuabawi an rak simi kha an ṭihzah i caminpuai phitter lo cu tiah kai lo in tang nih an ka phitter i awi ti ka phit ti. Le tete khan mi te cu ka theih mi te cu tang nih awi ti nih a phi mi pa a fapa sa sa India cathiam mi ka si khawhnak hi sikfek ka tu ruangah a si ti te kha a rak chim mi ka theih bal i amah nih a chim lo ma si loin sa sa nih tampi a tuh caah si ka rak chim ka philh khawh lomi te cu khual ka tlawn ka kan neihmi caw vialte kha ka fapa sa sa nih hin Pathian thawngṭha chimmi sinah sifai a dih dah na rak ti ka hong tung kan caw pakhat ti ka khuaruahhar kan caw te ka ti le ka fapa te nih ka pa cathiam ka duh tuk le sifai dih ka duh tuk le ka thin hang ti pakhat na tuah za lo a dih cun na tu ka ti le ka sik le a khol a hang tuk le ka pa sia nangmah zong nih mi na tu ter lam ka cu ti ka ti le mah cu a chimmi te cu peknak kong ka chimmi hi a ti peknak kong ka chimmi hi Pathian nih video bantuk bakin a ka piah piak i lungkua ka rak lut i dok AB cu khuachia si tiah an rak ka ti tawn a ruang hi ka konglam fiang te a hngal lomi nih lungkua ka lung ca si te khuaruahhar tak si cu cuai 60 ka phurh khawh te cuai 60 bak keng bak a rak thluk si mu Mizoram ah cun kuli ka phur i rul nih a ka cuk i tarik ka rak lim ti cu ahcun Pathian aunak ka thei i ka lung hong fim i Pathian nih thla cam ding a ka fial i lungkua ka lut i fang pawng li kai ken i cucu san pian in ka chuk tawn i ni 40 le zan 40 thla ka cam ti cu chung te ahcun Pathian nih peknak kong hi bicycle bantuk bak in a ka piah piak ti hihi na chim lai a ka ti ka chimmi si le a chimmi tu tiah ka philh khawh lomi cu Khrihfa hi ti Pathian nih a ka chimh ning tiah cun a ka hmuhter ning ahcun Khrihfa hi zakhat ah chimtu ding hi pahnih lawng ka auh hna a ti ve. Zakhat ah pahnih zat pahnih pariat nih pahnih a chimtu caah pariat hi thlacam dingin ka auh hna ee. 90 nih an pek lai a ti ti. Zakhat ah pahnih zat chimtu ding pahnih, camtu ding pariat, petu ding khoika zawn ah nan dai te. A chimtu pahnih zong i tel. Thlacamtu pariat zong i tel fawn. A petu 90 zong i tel lo ahcun Khrihfa si lo khawh zong si. Mah cucu Pathian nih baisikup bantuk bak a ka piah piak caah ka chimmi si tiah ka ti. Kha chiang lai. Cu chung te cun Israel mi hna thim hna i thim ahcun thlen nei cu. Sia Amy zong cu peknak kong chim ding pakhat Pathian nih kawh ve. Cucaah peknak a chim a hlawk tuk ve ko. Khamhnak kong chim ding ah thimmi zong um lai. Doctrine lei kong thiam deuh a chimmi zong um lai. Thlarau laksawng chim chim duhmi te cu. Cu bantuk cun thim timi cu thil pakhat khat tuahtu dingah thim si. Israel mi hna Pathian nih Abraham chan in a rak thim hna hi zei tuah dingah dah a thim hna tiah cun vulei cungah Pathian kong thanhtu ding le Pathian tinhmi vialte tlamtlintertu ding le Israel tefa in Jesuh Khrih vulei khamhtu hringsortu dingah a thlei dan hna i Genesis ta 12 bak in a thim hna i cuarpar a tanter hna i Sabbath ah a dinhter hna i Sinai tlang ah Moses nawlbia a pek hna i Pathian nih ai tinhmi vawlei misual khamhtu Jesuh a kan pek hlan chung paoh cu annih kha special thimmi miphun an si. Ka zolo Israel mi cu Pathian nih a thleidan hna i a thimmi miphun an si. Kannih hi velngeihnak in kawhmi miphun kan si. Khak hlah mu, thimmi kan si lo hi. Kawhmi kan si. Laimi hna Pathian thimmi miphun kan si nan ti lengmang hi hmaan lomi si. Ka si fiang maw? Laimi Pathian thimmi miphun si seh law bawlung puai paoh kan i rual lo. Paih buan tuah zong buai. Bawlung puai tuah zong zei? Zuni lam kan i cui Pathian thimmi miphun kan si ti lo. Kan ha bei ha sei lo re. A miphun in chim ahcun thimmi miphun cu ho? Israel mi kha an si caah Pathian pale ning vialte a timtuahtu ding Pathian nih a rak thim hna i a thimmi miphun te an rak si. Sihmanhsehlaw tuzan ah ka donghter dingmi cu a hleice i miphun thimmi cuarpar tanter i Sabbath ah dintermi si kha vailamtah Jesuh a phak hlan chung ca a si. Hallelujah! Jesuh Khrih vailam i a thih bak cun Aaron tlangbawi a si ti lo i Sinai tlang dawnbia a si ti lo i cawfa thisen le tuu thisen in raithawi si ti lo i Jesuh Khrih kan tlangbawi kha vailamtahnak ah zungzal kan cah raithawi cang. Hallelujah! Mah cu tu han zan ah Melkhizedek he a tahchunhnak kong te kha si i tuzan ah mah kha kan ram dawmnak a si lai caah zeicahtiah biakam hlun phung le biakam thar phung Judah mi special thim an sinak le vailamtah nu cun a miphun in thim um ti lo i Pathian thimmi paohpaoh cu hmelchunhnak ah cuarpar a tanter lo, Sabbath ah a dinhter lo, Thiang Thlarau a kan pek. Hallelujah! Hallelujah! Cu Thlarau a neimi paoh cu kala a si zongah Pathian thim a si. Laimi a si zongah cu Thlarau a neih ahcun Pathian thim a si. A miphun in Pathian thim kha cu vailamtah tiang lawng a si ti te kha Hebru cauk in ka va thawk ṭhan dingmi cu mah cucu Hebru biaknak a ummi hna nih Jesuh Khrih kan zum nan ti i kan piangthar nan ti zong ah nan cuarpar nan i tan lo i Moses nawlbia nan zulh ṭhan lo ahcun van nan kai hlei lai lo tiah Hebru Jesuh a zummi Khrihfa pawl kha cuarpar tan an uangthlar tuk i Moses nawlbia an uangthlar tuk i Abraham tefa an si ai uangthlar tukmi nih nawlbia nan zulh lo ahcun tiah Khrihfa kha an tuaitam lengmang hna caah Hebru caṭialtu nih ziah a ṭha le a neimi nan si nan i hngalh lo. Aaron tlangbawi nakin kan tlangbawi Jesuh ngan deuh. Hallelujah! Moses nakin Jesuh a ngan deuh. Prophet nakin Jesuh a ngan deuh. Biakam hlun raithawinak nakin Jesuh raithawinak a ṭha deuh. A ṭha a rih e ti kha Hebru a relnak tawhfung a si ti kha zangchiar kan nolhmi ka van nolh rih lai i mah kha bak khan cang 11nak la cang lai. Dang ah cang 11 la cang lai. Melkhizedek kong hi ahhin chim awk tampi ka ngei ko. Sihmanhsehlaw a hngalh nan i harh tuk caah nan sin i fianter cu a har ko. Nannih cu saza hmanh si awk nan si cang nain Pathian bia cawnnak hmasa bik chimtu saza kha nan herh rih. Rawl taktak ei kha nan cu cang. Sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding ko rih. Cawhnuk ṭheo ai rinh ko rihmi cu ngakchia an si ko rih. A hmaan le a hmaan lo kong ah hngalhnak a ngei rih lomi an si. Kha Hebru dal ruk hi ka nolh lai. Laimi Baibal ca i halnak ah a tam cemmi fian lo cemmi Baibal cacang a si ee tiah voi tam ka nolh kha. Zeicahtiah khamh a tlau le tlau lo elnak caah kan lak cemmi Baibal cacang a si. Tuzan ah Pathian bochan in fianter khawh ka zuam lai. Hebru dal khatnak ah profet le Jesuh tahchunh cang. Vancung le Jesuh tahchunh cang. Dal thumnak ah Moses le Jesuh a tahchunh i dal linak ah Sabbath le Jesuh tahchunh i dal nganak ah Aaron tlangbawi le Melkhizedek le Jesuh a tahchunh i Biakam hlun Judah biaknak tang i ummi hna a thlam a rak tincotu hna nih maw an in puai hna. Nannih nih a thlam nakin a ṭha deuhmi a tak nan nei. Hallelujah! Mah cucu hngal u law nan hna a ngam lai tiah Khrihfa le Judah biaknak cuai a thlainak a si ti kha voi tam ka chim cang i kha Melkhizedek kong hi theih a har ngai mi a si. Kan Laimi lak le bang ahcun sermon an chim zong ka thei bal lo. Cawnpiaknak in kan cawnpiak zong ka thei bal lo i Hebrew tu tan ah kai thimmi te hi Melkhizedek hi a nu an thei lo i a pa an thei lo i a thihnak zong um lo i a chuahnak zong um lo. Minung ahcun khuaruahhar tak tak minung khi si. Melkhizedek kong hi Bible cathiang tam tuk an e le mi cheu nih Melkhizedek hi amah Jesuh bak a si tiah a chim in um. Amah Jesuh bak a si ko a ti in um. Kan van ruah dingmi cu vancung kan kai tikah Melkhizedek hi kan hmu hrimhrim lai lo a ti in um. Ka chim ka thiam maw? Amah Melkhizedek hi vancung ah kan hmu hrimhrim lai lo. Jesuh pei a si ko cu Mary pawchung i a chuah hlan in a rak i langhnak a si tiah a zummi an um. Mi cheu nih Jesuh a si lo, Jesuh hmuhsaknak ah Pathian nih a rak chim chungmi si caah vancung khua kan kai tikah hin Melkhizedek a dang te kan hmuh lai. Jesuh hi a dang te a si ko lai tiah a zummi an um. Ka van chim duhmi cu a kong hngalh hi a har tak tak a si. Sihmanhsehlaw a fiang bakmi cu zeidah a si tiah cun Melkhizedek cu Jesuh hmuhsaknak si. Hallelujah! Jesuh cu Mary pawchung le chuah hlan in a rak um diam cang. A thi ka ti nan thihnak in a thawh ṭhan caah Melkhizedek cu zungzal Pathian tlangbawi a si bantuk hin Judah tlangbawi pawl Aaron tefa le Levi mi tham cu a sual khomi an si ve, a thi khomi an si ve caah tlangbawi pakhat a ṭuan i a thi ahcun a rianṭuannak a dih chawn lengmang chan lengmang a hau. Minung zong an tam a hau tiah dal sarihnak chim thaizan ah dal sarihnak chim te lai. Mah cu ahcun kha Jesuh cu zeitik hmanh ah thi lo i zungzal Pathian vorhlei kam ah ṭhu i nihin ni ah nangmah le keimah sual thiannak caah zungzal tlangbawi ṭuan si. Hallelujah! Cucu Melkhizedek bantuk a si te lai nak ding kong kha Biakam hlun ah Melkhizedek a rak langhter i chuncawnnak ah fiang deuh ka chim i ka van kir ta lai. Chun ah minung kan tlawm deuh caah Melkhizedek cu Salem siangpahrang a si i daihnak siangpahrang, dinnak siangpahrang ti a si. Thazaang dal sarih a fiang te ka chim ṭhan lai nain kha a si ahcun dal minung pakhat ah tlangbawi sinak le siangpahrang sinak a keng khotu cu Melkhizedek pakhat lawng si. Moses nawlbia ning in ti ahcun Aaron hrinsor lawnglawng tlangbawi ṭuan khawh si. Judah tefa nih siangpahrang ṭuan si. A si ahcun Melkhizedek tlangbawi a sining cu Moses nawlbia um hlan. David Saul siangpahrang an si hlan in zungzal Pathian tlangbawi le zungzal siangpahrang a si cang caah Jesuh hmuhsaknak a si i Jesuh hi Moses nawlbia ning in ke tlangbawi a si lo. Pathian nih a thim caah tlangbawi a si. Hallelujah! Cucu Hebrew dal nga a chim cang i Melkhizedek cu minung pakhat ah zungzal tlangbawi sinak le zungzal siangpahrang sinak a neih bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih cu minung pakhat bak ah Pathian sinak a nei i minung sinak a nei i sual ngaihthiam khawhnak a nei i siangpahrang sinak a nei. Hallelujah! Mah cucu kan tlangbawi ngan bik Jesuh a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Mah cucu Hebrew tal ngahnak nih hin thlarau ah upa deuh vak ul cu Melkhizedek kong zong fiang tein nan theih lai nain thlarau ah nan ngakchia tuk. Rawl hak ei nan cu nain cawhnung ṭheo hi nan ding rih. Midang hmanh kha a cawnpiaktu ding nan si lai. Ka zi ka khuai ABC thok lang um lo. Hebrew catialtu hi Laimi sinah ra seh law hi nak fak deuh hin a bia thleng lai tiah ka ruah. Laimi kan buainak cem cu thlacam tluk a ṭha maw hei ti bantuk. Pray and worship a ṭha maw hei ti bantuk. A piangthar ruah zu ding sila thlu sual seh la te hei ti bantuk. I ngaihchih lo in thi sila van a kai lai maw hei ti bantuk sa. Thlacam tluk le tluk lo na hi piangthar le thar lo tahnak kan hman cang cu. Kan hei niam ve ding hi. Germany ah ka kal le kan hawipa nih kan kan i tong bak lo kan kan le saza peng ti le hawi ti le ka piangthar maw a ka ti. Le a cem cu ka piangthar maw ti. Ka piangthar maw tiah ka hal ko. Ka lau tuk. Ka lo a ka piangthar maw tiah tu mi ton ko cu. Zei piangthar thar lo cu. Nangmah zia Johan cakuat ah pei Pathian fa simi cu amah ah mi hngalhnak a nei ti kha. Nangmah tal hi Pathian fa a si ti phun hngalh a ngei lo ma? Oh, ka piangthar lo tiah ka rak ruah ko le. Nai ah na thar lo ka ti le. Ka thar lo la ka ti ṭhan si ko. Zia na thar lo cu ti le ka ti le. Evangelist pakhat ra le mai ah kan chuahter le. Thla kan cam le a cheu kan tlu le ka tlu kho lo ti. Zia ka tlu kho lo ka ti le. A piangthar lo mi tlu kho si lo an ka ti le. Piangthar lo ka ruah ko ti. Midang hmanh a cawnpiaktu ding kan si cang nan salam ah kan buaimi hi Hebrew pawl buaimi bantuk bak a si cang. Tu lio cu thlacam thu khi buai tu. Thlacam pe thlacam thu ṭha lo hei ti phun rum khi kan hal tuk. Huam zong ah chim ah, huam lo zong ah chim ah. Ah, ka thei lo, ka ti zong khi nan i chin lo le lai mi cu na pom maw? Ka ka pom ko ah kan hei ti ah khin zei na tuah ve lo an hei ti. Nan be hal ding khuaruahhar taktak. Media interview tuah tu nak nan zual deuh. Zei na tuah ve lo na thei kan ti la la ke cu khom lio te nai tuah cang ruat lo na hei ti la na uar tuk lo ti ti uar tuk lo ti le nan ka kal la le sada pek ning uar lo na ti la na kan thong ka chim tu zong na kan ral ter na ka hal lamang sa a chim lai Bible ah um maw ti kan hmang sa um e Bible ah um si pakhat chim lai Bible ah thlacam thlum mi cu khuachia nih a tuahmi pa kha a chungah khuachia um i cucu Jesuh nih a chung khuachia kha chuak tiah a ṭhawl i a chung khuachia nih khan a chuahtak lai ah mipa kha vawlei ah a thluk. Tluk pakhat te a thlu tu kha khuachia si kha. Cu khuachia nih cun mipa a chuahtak lai ah khan mipa kha a thluk ti cu Bible ah um si. Pahnihnak Jesuh an tlaih lai zan ah Jesuh an an kawl i Judah Iskariot nih ka hnamh mipa hi a si lai tiah a ti. Jesuh nih ahodah nan kawl tiah a hal hna i Nazareth khuami Jesuh tiah an leh i keimah hi ka si a van ti bangin a chimmi bia phakor kha an celh lo i hnulei ah an i thawn i an tlu tiah kan hmuh. Pahnihnak, pathumnak. Jesuh nih Paul a auh. Paul cu Khrihfa hrem ah a kal i Damaska hauka ah ceu bak nih a kai i a tlu. Ka zo lo. Paul cu Thiang Thlarau ceu nih a kah hlan ah a min ah Saul a si. Khrihfa hremtu a si. Judah biaknak a ṭanhtu a si. A min ham a si. Saul. Saul kha ceu nih a kah le a tlu. A tluk bak in a hung tho i a mit bak in ngaphok her bantuk a tla i a hmuh ning hlun vialte a tla dih. Hallelujah. Keimah Judah phun ti a tla. Farasi ka si a timi tla. A minung hlun vialte kha a tluknak ah a tluk dih. Saul in a tluk i mithar Paul in a tho. Hallelujah! Khrih a dotu kha Khrih ṭanhtu ah ai cang. Cu tluk cu thlacam i nan rak tluk si le rak i zohchuk law. Paul bantuk te hin nan tluk ah hin nan minung lu le keimah tinak vialte hin tlukpi u law nan van thawh ah khin Saul mithar in nan tho te u. Kannih cu khaini hmawng mui tlu thawh zong i hmawng ṭhia. A zeimi ṭha ma cu thintawn ngai bumi kong ceih ngai bu i thlacam hmai he chuah ve hei thluk ka thlu bak ko ti vai um a thaizing mi kong ceih cia kha tluk kha kan hnabei a sei lo ca mi tluk na tluk le tluk lo ka buai lo. Thiang Thlarau nih a tlukter mi hna cu an tluk ah hin an minung hlun an tluk pi mi thar in an tho. Hallelujah. Cucu Judah mi hna nih Pathian ceunak taktak kha Jesuh Khrih a si. Johan nih Jesuh Khrih kong a chim tikah zei a ti? Keimah cu ceunak ka si lo, ceunak kong chimtu ka si. Johan cu ceunak a si lo, Jesuh Khrih ceunak a si. Hallelujah! Mah cu Jesuh Khrih ceunak a phak hlan ah khan Israel mi hna Pathian nih Abraham chan a thim hna i kum 400 sal an tannak in Kanaan ram a hruai hna lio ah khan kum 40 chung mi mei le meiceu in a thlam in a hruai hna. Lai min mei le meiceu in a thlam in a hruai hna. Biakam hlun ahcun Israel mi hna sinah Pathian ai langh lai poah min mei ai lang. Moses zong puan tlang ah a va kai i Pathian nih Moses a chawnh lai poah ah min mei tong tlang ah a khat. Cucu min mei in an sinah um i meiceu in a hruai hna a thlam a si. Cu min mei le meiceu cu tisa ai cang i Immanuel Pathian kan si. Hallelujah! Kannih nih a tak kan co i nan annih nih a thlam an co. Ziah a tak a co mi nan sin an i hngalh lo i a thlam nih cun hna an in hnawh khawh hna ee tiah Hebru dal nga le dal rua chim si. Mah kha cang khat hnu cang khat zoh lai. Thlarau ah hin upa deuh vak ula cu ti Melkhizedek kong hna hi fiang tein kan chimh hna hna nain ngakchia tuk caah chim awk nan har ko tiah saza hmanh si awk nan si cang nain cawlhnuk ṭheo kha nan ding ko rih i cawlhnuk ṭheo a ding ko rih mi nih cun a chia le a ṭha kha an thleidan khawh lo caah bia ṭha ṭha chim zongah an ca sullam a nei lo i Laimi thlarau ah capo si lo. Laimi thlarau ah kan phakmi a sang cem mi cu kan i khawmh i lunglawm te kan lam khawh ko ah cun cucu thlarau dirhmun i a sang cem kan phakmi si. Ka zo kan piangthar i serṭhannak kan co lo ahcun kan lam buin thla kan cam buin kan hawikom kan hawinu caah Thla na cam ngai na nain hawi he na biarem lai lo. Na la ngai nain na pawng mi mi nih har ti tuk. Kan hawipa nih pakhat pa hi ti an nu kha zarhpini i khawm si ti le an nu nih ka huam lo ka dam pah lo le nangmah lo ngai khawm ko ti le amah te lo ngai khawm ti ka dam lo timi cu khawm dih a hong a hong lawi pakhat an nu cu thlalang hmai ah a dir le a tok ah hin a to hin a zam le sam hin a zam le an ṭap den ko ti an pa nih a zam a zam le hnabei dong tuk le ruala pi mana kal le a va ku le a liang ai pup ai a liang ai chawi ti an inn kha tuang kha voi thum rong he ti an nu kha ruah tuk le a chung ai kan dai huam thul cha thawngṭha nan chim nan ngeih mi thawngṭha chim pa nih ma nupi le dawtnak kong a cawnpiak hna An pa nih si hna kan thawngṭha chimtu pa nih Jesuh nih ahohmanh zulh an ka duh ahcun mah le vailam tah tuk i put put seh ka zul seh ti. Ka ruah le mah hi nangmah hi ka vailam tah tung bang si ka ti. Ka van in put le Jesuh ka ran zul ta. A flow. Piantharnak lawng co in ser ṭhannak nun thar na neih lo ahcun mitcaw pa kha Jesuh nih a tongh le voikhat te lawng tongh kha voikhat a tongh le na hmu kho maw ti na hmu kho ti ka zo lo sihmanhsehlaw minung hi thingkung bantukin ka hmu minung kha zei na hmu khakha ṭihnung cem a hmu lo si lo zai A hmuh minung a zei bantukin kan ram piangthar cu lai minung hi zei a kan rel lo mi thingkung bantuk zong a kan hmu mi nan tam voi hnih tong hau si voi khat a tong ah khan na hmu maw ti la zai ka hmu ko asinain minung hi thingkung bantukin ka hmu a tawng ṭhan la lo ti ka phan ning ka ruah si Tawng ṭhan hlah selaw nam tawng ai ken lang le minung bak hi lamva phun in a kan ṭhawt. Ka khat hawk a chim chi cu revival pakhat lawng na co i piangthar te lo na han i na nun vialte biatak nih an thlen lo ahcun na hlan i piangthar cia vialte hi he lam a thlak dih hna lai. Nangmah ti ding le ti lo mi paoh hi Thlarau dah an hmu lai. Kan tonmi ram dawh kan chim cu revival ram ah saupi thawngṭha a chim i crusade camping kan tuah ka ah hin revival ah tum lo poah ahcun thlarau ai phuang lo ti phun ah kan ruah i rawl ei lo in Pathian hi rawl rawl kan rak nuar hna i Zarhkhat chung te hna rawl u hna crusade kan rak tuah. Kan paw nih hin ni tiah a ṭhit cang. Ka chim duhmi ngai. Pathian ai phuan le phuan lo hi kan hlasak a tui maw tui lo ti phun peng kan rak ruah caan kha sang tuk. Senthang peng ah ka rak hmuh hmasa. Siangmul lian te he kan rak kal. Mino nih a rak kan zulh i a rak kan zultu pawl bang nih khin Hakha ah khin Hakha khualipi khi Jericho a si tiah voi sarih kan hel lai tiah kedet lo bak in rak hel. Cu cu ka rak palik keimah zong rak kal mi si. Revival zei ka rel lo si lo. Cu lio ah cun voi hnih biatak tawknak na co lo ahcun mi na hmuhmi paoh hi nangmah nak sual ah na hmuh hna lai. Tette na khang le min thin hang. Cucaah cun dawhaw Saul cu Thiang Thlarau meicer nih a kah i a hung thawh tikah a hmuh ding hlun vialte lo dih. Hallelujah! Cu ceu cu kan chungah a nung. Sihmanhsehlaw Judah mi hna kha Pathian ceunak a simi Jesuh Khrih kha a tak in pek an si hlan ah kum 40 chung kha ramcar ah Pathian nih a thlam tein ceunak in a rak hruai hna i mi mei in an sinah um i vancung mana kum 40 an rak ei. Ka zulung sihmanhsehlaw a thlam lawng an co i a tak Jesuh a pek hna tikah an cohlang duh lo. Fiang lo maw? An cohlan lo caah Jesuh Khrih hi Judah mi hna caah tluknak lung a si. Kha lai Jesuh Khrih hi Judah mi hna caah tluknak lung a si. Kannih caah khamhnak a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Mah kha tuzan ah Rom dal kua tlawmpal te ka rel lai i fiang lai. Kha Rom dal kua ka rel hlan ah herhnu kha kan kan tar lai. Dal ruknak kan fian lo cemmi cu kha dal ruknak a si. Cucaah hmailei ah fong usih. Khrihfa cawnpiaknak a hram kan i donghnak kha hnulei ah kaltak usih law a tlam a tlingmi cawnpiaknak kha usih. Santlai lomi rian kaltak kha hram in i dawp lengmang ti hlah usih. Cun Pathian zumh zong kha a hram in i thawk lengmang ti hlah usih. Tipil innak kong te hna, kutchuannak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna le zungzal biaceihnak kong te hna hi an hram ah i hel lengmang ti hlah usih. Hmailei ah kal usih. Pathian a hna a tlak ahcun kan kal kho hrim ko lai. Pathian min thangṭhat siseh. A thlam kong ah buai hlah u law a tak nan comi hi hngal u law vailamtah in hmailei ah fong u tiah forhmi hna seh. Zei ruang dah Hebrew dal kan i fian khawh lo ka dolh rih lai. Cucaah tiah kan thawk lo caah a si. Cucaah cun na hram thawk si ṭung lo, biapeh pei si cu. Dal khat in dal nga a chim hnu ah forhfial a duh hna caah cucaah tiah bia thawk si kha. Moses nakin Jesuh a ngan deuh i Aaron nakin Jesuh ngan deuh i vancungmi nakin Jesuh ngan deuh i profet nakin Jesuh a ngan deuh i profet le Moses te hna le Aaron te hna cu Jesuh kong a rak chim chungtu a timtuahtu a thlam an si. Kannih nih a tak kan co caah hmailei ah kal u. Hallelujah! Biakam hlun ah kir hlah u ti si kha. Kan kal kho hrim ko lai e a ti hnu bakin caang linak kan zoh lai. Zeitindah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchihnak an ngeih ṭhan khawh ti lai? Annih cu Pathian ceunak chungah a rak um cangmi an si. Khoika ah? Pathian ceunak chungah ahote an nih cu A N An N E H nih chi u cu Lai holh bak mi chim hna. Lai pa nih Laimi sinah Lai holh in ka chim i na fian lo ahcun khuaruahhar si. Hebru catialtu pa Khrihfa si. Khrihfa kong chim ahcun K A N kan N E H nih a ti lo si le N A N nan nan N E H nih a ti lai. Judah kong a chim ahcun zai A N An N E H nih ti aho te Judah mi hna kha khoika kum 40 chung Moses nih a hruaimi hna kha annih cu kum 40 chung Pathian ceunak tangah a rak kal ve cangmi an si. Chun ah zeidah hruai hna? Min zan ah teh meicheu kum zeizat? Kum 40 chung a hruai hna nain cu ceunak cu a thlam a si i a tak cu ho? Jesuh a si i a thlam lawng an co i a tak an cohlan lo caah zei ruangah dah kannih nih a tak Jesuh kan neih ko nain a thlam a comi nih nga an in hnawh khawh rih hna i Bialai kha lo Pathian ceunak cangah a rak um cangmi an si. Vancung laksawng kha a tep i ka zolo lakin kum 40 chung Pathian nih hngalh bal lo mana in a cawm hna. Fiang maw? Vancung laksawng an tep te ei si lo cun lai te ka ti kha. Meh kan chuan tikah ka te ti si lai. Tampi lakah tlawmpal te va ei chung ti si. An te ti si lai, an ei chung. Jesuh Khrih hi kan ca a khuaimi a taksa kan ei te lai na hmanthlak ah annih nih a teh in an rak teh chung i a tak vancung changreu Jesuh a ra i an cohlan lo caah an tlu ṭhan. Hi tiang mi ka chim zong i kan fian lo ahcun fian lo si lo i fianter duh lo si. Zan zan ah zei ka ti holh hi theih lomi holh nakin i theihter duh lomi holh tam deuh. Annih nih vancung in Pathian laksawng kha tein an rak te. Cucu Jesuh nih zei a ti? Nan pu Moses le Jesuh an tahchunh lengmang i zei an ti? Ka pa. Pathian cu ka pa na hei ti lengmang ka zu mu na ti. Kan nih kan pu a rak kan hruaitu kum zali sal kan tannak in a kan khamhtu Moses tham nih cun kum 40 chung ma pei rawl mah nain a kan cawm le a kan pek cu an ti le Jesuh kha aho tluk lo ah an ruah? Moses tluk lo ah an ruah. Jesuh nih zei ti? Aw si maw ti le nga le changreu ah a karhter le sia bak le minung thong sarih in ei a zum hlei maw? Nang tham cu voi khat te lawng mei na kan dam ah ani cu dai kum 40 chung ti hoi le Jesuh nih ee hi mi hna pawl hi zeitin men ka tuah hna a lung a dong taktak le ee si maw ti ka zo lo. Kum 40 chung nan pupa hna mana changreu a petu hna kha Moses a si lo, ka pa a si. Hallelujah. Si a Moses a ban rel ti kha kha nan i uan tuk i changreu kha ho na pek hna? Ka pa nih, vancung ka pa nih a rak pekmi hna a si. Cu kum 40 nak rak eimi changreu hmanh cu zungzal nunnak changreu a si lo e, a thlam a si. Ka zawn keimah hi vancung in a rami nunnak changreu ka si. Hallelujah. Ka sa nan ei lo i ka thi nan din lo ahcun a ti. Lungpi chung in ti an rak ding. Kannih nih Jesuh Khrih thisen a sa a ding i a ei i a cotu kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu annih nih ramcar i an rak kal lio ah khan vancung laksawng hi kum 40 chung mana an rak te. Thiang Thlarau a co ve cangmi an si. Pathian bia a ṭha ti a hngalmi le a ra lai dingmi chan ṭhawnnak cu zei bantuk dah a si lai ti a theimi an si. Ka zulh an i lakin cun annih cu an tlu, annih cu ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo. Kha kum 40 chung changreu mi kha hau Judah mi ti lungpi chung in ti dingmi kha hau Judah mi chun ah zan ah min le mei ceu a hawimi kha hau Judah mi sihmanhsehlaw annih cu an tlu e ti kha. Zei ruangah dah an tluk ti kan zoh lai. Ka zoh Thiang Thlarau kha a rak tingco cangmi an si. Mah khate kha a hngal fiang lomi cheukhat nih ziah Thiang Thlarau pei an tingco cang hi. Thiang Thlarau cu Pentecost ni lawng ah pei pek si ko cu. Cucaah hi Hebrew dal ruk le biakam thar kong si loin, sorry, Judah mi si loin piangthar ciami kong a si tiah Thiang Thlarau an co timi te kha an lak tawn cu. Ramca an kal lio ah upa 70 hruaitu nih Pathian Thiang Thlarau an co bak ve i he tiah holh dang ahcun an phun suk bak ti. Prophet in bia an chim ti kan lai bal holh thei lo te ṭhial rawk ti an holh i na an cheh tuk. Thiang Thlarau an co ca zei na an cheh tuk i an va kal i Moses sinah thlauhnak hi na hi na an chet tuk tiah Moses kan va thlauhter. Moses nih zeiti thlauh cu nan chim e, anmah bantuk Thiang Thlarau nan dihlak in co ve u law ti ka hei duh nak lakah zeidah nih an co? 70 nih. Cu nih cun Judah mi kha kum 10 nih a hruai hna tikah Jesuh chuah te lai ah ti kong an theih. A ra lai dingmi pennak kong an theih. Jesuh kong hi a thei in an rak theih. Sihmanhsehlaw amah taktak a pek hna tikah an cohlan lo caah Jesuh hi annih caah cun tluknak lung a si. Ka zoh lo. Pathian nih Judah mi cu a thlam in a rak tuahtermi hna, a chimchungmi hna, a kammi zeihmanh ah an rel lo. Inn satu nih zeiti lung santlai lo tiah an hlonhmi lung cu kannih Jentail mi caah lung santlai mi kha Pathian nih a ser. Hallelujah! Hallelujah! Na nu kan theih, na pa kan theih, kan in zumh lai lo. Kannih kan siangpahrang kan kan hngahmi cu. zum lo. Cucaah Jesuh nih zeiti Moses kha rak hngal taktak law keimah na ka hngalh lai. Zeiruangah Moses nih keimah kong a chim? Ka pa hi hngal taktak u law keimah na ka hngalh lai. Keimah ka hngal taktak u law ka pa zong nan hngalh lai. Hallelujah! Unau, na thangṭhatmi na hngal taktak maw? Na biakmi na hngal taktak maw? Na pekmi na na hngal taktak maw? Hngal lo mi hin biak khawh ve si aw. Khrihfa si cang ahcun zarhpini cu Pathian biak dih ti biakmi taktak va pem lo khin biak khawh ve si. Jesuh nih Samaria mi nu kha zei ti? Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngal taktak lo. Jesuh nih Nicodemus kha zei ti? Nannih nih cun nan hngalh lomi kha midang nan cawnpiak hna ti. Jesuh nih bak bak aw. Nangmah mah nih Judah na cawn Judah mi saza ci ka si, phungbia cawnpiaktu saza ka si na ti le vancung pennak luhnak man na hngal lo i na hngalh lo mi cu midang kha a cawnpiak hna. Hngalh lo bu in midang kong hi cawnpiak khawh peng. Kannih Baptist labang cu hngalh lomi a uar phun kan si. Nan sarban ngeimi ṭha maw ti ṭha bak te ko na si te a thuk to kai fiang lo ai te. I fian lomi a uar taktak mi phun kan si. A thuk tukmi fian lomi uar uarnak cun a puanmi te fianmi te nei ṭha deuh. Hallelujah. A cu na fian lo cu na uar lo. Dr. Hang Cung nung a kan thih tak cang i principal a rak ṭuan i Tahan Bethel sianginn zongah ZTC lei zongah Bible ca rak chim bal mi pa nih a pianthar hnu ah tette khanmi cu ka pianthar hlan ah cun ti Baptist pastor vialte kha Baptist conference ah cawnpiak hna ding a bia te ngai hmanh kannih kha zip in kan kal i annih kha manlung cung in an ra i chuk zam in ka zoh hna ti manlung a sang deuh zip manlung ti an i zip i ci ahcun zei hei zoh ding Chau zau zau te kha zai chung zau ka zau chim chim a chim bia ma a thinlung chim bia cu ahcun conference ah ka cawnpiak hna i an fian lo ding mi lawng te ka kawl ti Ami si cu an fian lo ding mi lawng te ka kawl i zei ruang ah dah Jesuh nih mi sipuai i ca an zuat mi vok kha tiva a tlak ter ti phun kha keimah zong ka fian lo mi kha ka tuah te an fian lo i an i ceih ah kai lo mui to ka lu ka suk lo mi buai lak i cawnpiak kho kha fim ah kan rak rel ti hawinak in thiam ah kan rak ruah ti cu bak cu minung lungthin si a piang thar cia mi Bible sianginn bang principal pakhat tuan ve mi a mitthli he a piang thar cia a ṭap i a thih lai ah zei ti maw Pathian a hlan vialte i ka cawnpiak nak hna lo kha ka ngaithiam atu ah ka si khawh tawk tein leiba chomnak a cang seh ti le doctor pakhat Baptist sianginn principal ṭuanmi loudspeaker te me te khi ka cawnpiak u ti a phan a hom hna i an cawnpiak duh lo i mirum pakhat bawmhnak ah an cawnpiak i tahan bazar bak ah lamkam bak ah ahohmanh nih thawng ka chim sawm loin lamkam bak ah doctor pakhat thawng tha chim. Hallelujah. Kha i fian lo khawh si. Biak lengmang ve cungah hin fian lo khawh si. Falam i kan ṭhut in Pu Hrang Lawm kan ti a pa hi kum 80 le kum thum a dam i 80 hnu a kai ahcun a lungfim ti lo. Amah fale bak zong a zam na thei bak ti lo. A fale nih arthin kan tuh la ti le a fanu rengkun hong tlung le amai ai chok lengmang le a zo le khuaruahhar tuk le Lai nu ah cun mui dawh na si hi. A fanu bak kha na pumrua hi za ngai e na nu le na pa hi mi za bak an si lai. Amah fanu na nu le na pa hi mi za bak an si lai. Na min hau a fanu khuaruahhar tuk a cu ka pa um tu sui rem sui rem sui rem na min hi ka theih bal mi lo amah Na pa min te a fal a cu ka pa um ti cu nun pum ti le oh nan khua keimah bantuk min nei in um ve ti Lai min cu ai khat mi tam nawn le oh a fanu khuaruahhar kho ti saya thanai fai nih thla kan cam la ti le aho men a si ti le saya thanai fai nih a fai saza fai thanai fai a ze ka ngai thiam kei cu ka tar cang hi ka tu le ka fa le ka theih ti hna lo cu pa fai nangmah maw ka cam ne ti le sia fai nih thla cam le pa cam le amen kan ti bak le philh le a kut a le Reverend Tial Dum kai lawm tuk aw nangmah ṭheu ṭheu in thlacam lai khan sia fai ti le amen ti bak le Reverend Tial Dum kai lawm tuk an kan chawnh an kan biak aho kan chawnh ka biak ti hi pakhat ti Judah mi hna nih hin Pathian nih a kam taktak mi hna thei lo Moses an zumh prophet an zumh David tefa siangpahrang a kan pek lai tiah hngalh dih. Cu vialte a ra lai timi kong ṭhawnnak zong Pathian nih a rak chimhmi hna an si nain a donghnak ah cun an tlu ṭhiamṭhiam i zei ruangah dah an tluk? Na nu kan theih, na pa kan theih, Messiah na si kho lo, kan siangpahrang na si lo an ti i zumhnak kha i bochan loin tuahsernak Moses nawlbia kha an i bochan caah annih cu an tlu ṭhan e ti kha Bible ca kemmi paoh nih Romdal khua kan kal lai. Romdal khua tu cun a tlawmpal te ka chim i Pathian thimmi miphun Israel chimnak si. Jacob cu ka dawt ti cu Israel cu ka dawt i ka thim tinak si. Kha ka rel lai. A sau lai caah nanmah tein na rel te law 30 nak ka thawk lai. Rom dal kua 30. A si ahcun zeitindah kan chim kun lai? Hitihin kan ti lai. Pathian he rem a rak i zuam lomi Jentail mi kha an zumhnak thawngin Pathian he an i rem cang. Sihmanhsehlaw thimmi miphun kha thimmi cu aho? Israel mi mu thimmi miphun 27 kha na rel ahcun kha 27 te kha kan rel ta lai fiang nak hnga na rel te ko te la rel ni lai lo ca nan rel a ṭha ko na cun Isaiah nih Israel kong ah Israel mi cu rilikam rilikam these zat si hmanh hna sehlaw tlawmte lawnglawng kham a si lai ka fiang maw Israel mi kong ah Isaiah zong nih a rak chim i Israel mi tampi si hna hmanhsehlaw tlawmte lawng khamh an si lai. Zei ruangah Pathian nih kan khamh hna lai tiah bia a kam hna caah tlawmte lawng khamh an si lai. Cucu Matthai nih a ṭial i thimmi an tlawm i sawmmi kawm i tampi khamh an si lai tiah a chimmi si kha. Thimmi timi paoh cu Israel a si lai. Kha tlawmte lawnglawng khamh an si lai. Zeicahtiah Bawipa nih vawlei cu a dihlak in bia a ceih lai a rak ti. Isaiah ṭhiamṭhiam nih Bawipa a lianngan bik Pathian nih tefa tlawmpal kha nganh hlah seh law. Thiam maw? Israel mi kha rak nganh hna hlah seh law. Zei ruang dah nganh hna? Jesuh hringsortu ding le an hringsornu zongah Pathian biakam tlamtlintertu dingah tlawmpal ngan an hau. Zeiruangah Pathian biakam phun an si. Rak nganh hna hlah sehlaw an dihlak an thi dih lai. Tlawmpal kan nganh hlah sehlaw cu Sodom bantuk kan si diam cang hnga i Gomorrah bantuk kan um diam cang hnga a rak ti bang khan a si. Mah kha bak khan sawm a peh lai. A si ahcun zeitindah kan chim kun lai? Hitihin kan ti lai, Pathian he ram a rak i zuam bal lomi Jentail mi kha an zumhnak thawngin Pathian he an i rem cang. Sihmanhsehlaw thimmi miphun Pathian he remnak ding caah phung a rak kawlmi hna nih khan cucu an hmu lo. Ziahmaw? Judah mi hna nih zumhnak bochan loin Pathian he remnak ding caah Moses nawlbia le phung an i bochan tuk caah an hmu an kawlmi Pathian he i remnak kha Judah mi nih an hmu lo ee. Zei ruangah? Zumhnak i bochan loin Moses nawlbia an i bochan caah a ti. A tangah ka rel rih lai. An hmu lo. Zeicahdah an hmuh lo? Zumhnak kha i bochan loin tuahnak tu kha an i bochan caah a si. Cucaah rilhnak lung ah khan an ril i Cathiang nih zohhmanh Zion ah mi a tluktertu ding lung pakhat ka chiah. Cu lung nih cun a rilhter hna lai. Sihmanhsehlaw a zummi cu ningzahnak an phan lai lo tiah a rak chimmi bang khan a si. Hallelujah! Remnak a rak kawltu Judah mi nih khan Jesuh ah i peh duh loin zumhnak i bochan loin Moses nawlbia tuahnak cuarpartan an i bochan caah Pathian he an rem kho lo i Jesuh ah an ril, Jesuh ah an tlu. Ka zul lo. Cucaah Judah mi hna caah Jesuh Khrih cu tluknak lungpi a si. Kannih caah khamhnak lungpi a si. Hallelujah! Cu lung pakhat bak ah cun annih cu an tlu ee. Ramcar ah kum 40 a thlam in changreu an ei. Annih nih a thlam in changreu an ei. Kannih nih a tak Jesuh kan ei. Hallelujah! Annih nih lungpi chungin a thlam in ti an din. Kannih nih Jesuh Khrih nunnak tinung kan din. Annih nih khuaruahhar a tuahmi an hmuh, changreu a khantermi an ei, an zulh, an ngei lo. Kannih nih kan chungah thlarau in kan i nei. Hallelujah! A zultu sinak in a neitu si a ṭha deuh. Cucu khawika dah an i nei? Pentecost ni lawng bakin Peter te an neih mi si. Thaizang ka pe ṭha te lai, tha ka lai. Mah kha bak khan Hebrew dal ruk te kha ka ṭha lai. Fapa kha vailamtahnak ah an khenh ṭhan ca le zapi hmaiah ningzak ngai in an tuah ṭhan caah ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo. Ka zalon na khen Pathian nih bia kammi hna Jesuh a pek hna i an cohlang lo i vailam ah an khenh ṭhan caah ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si lo. Khamhnak maw ngaihchihnak? Cucu zei ruangah dah khamhtlaunak kong ah cun hi Baibal ca cun an lak lengmang? Lai holh in ka chim ka ti hi. KHIMH khamh ti maw? NGIH ngei. Ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si lo ti cu dai khamhnak he sai lo. Annih Judah mi cu an tlu, khoi ka dah kirpi ṭhan khawh an si lo. Ngaihchihnak chungah sihmanhsehlaw Pathian nih a donghnak ahcun a hrem hna lai i an kir ṭhan lai i mi tlawmte a khamh te hna lai. Mi zeizat? Mi tlawmte zei ruangah kum thong pennak i a lut dingmi hna he a zuah hna lai. Cu tiang cu tu na chim manh lai lo ca kha lo. Cucaah Baibal ca na rel tikah KHRM H kham a ti ahcun aw khamhnak ti na fiang lai. NGIH ngai ti ahcun dai aw ngaihchihnak kan nih ngaihchihnak kirpi ṭhan khawh an si lai ti na hmu lo ma kham a tlau ti hei ti la ngaihchihnak ti ahcun ngaihchihnak ti a rel lai. Cuti mifim cu zei kan ti na bia le ca hi sullam an hei au caah mifim caah hau ca dah sullam ngei lo mihrut caah. Cucaah cun thlarau mi cu kan ti an fim. Thiang Thlarau cu a fim lam an a kan fimtertu ding thlarau a si. Hallelujah. Dr. Van Bik Stephen pa nih a chim an ti. Keimah nih a hmurka ka tong hman lo i a chim an timi te cu vancung in a rung tlami Thiang Thlarau, van in a hung ṭummi Thiang Thlarau cu van ruah ti bantuk a si, a fimmi te si ti. Fiang maw? Van ruah ti fim maw? Fim ti. Sihmanhsehlaw zeidah biapi a tlangnak vawlei? Caw ek hang i a tlang ahcun teh a fimmi te kha caw ek hang luah. Vawlei ceh ni tlang ahcun ceh hang na luah. Hnawm lak i van ruah ti tlang ahcun hnawm he a luang. A thianghlim mi te a fimmi te tlang ahcun fim te na luang. Ka zawn thlarau hi a fim nain a tlaknak. Kanmah hi kan nawi tuk le si. Na nawi tuk ahcun lai nawi tuk na lo. Thiang Thlarau cu sika na ngei, a cotu sika na ngei lo ahcun lai sika nei lo tak na kal ti lai. Na hong dir lai le Thiang Thlarau nih na zi nei lo caan nih thiang thang khan si ko seh. Amen na ti ko le cu kha. Tam tuk ka chim cu ṭha lo. Ka fimnak cu ka thinhan hlan ah ka mak man lengmang ni ka fimnak cu. Kha bia kha dah si. Hallelujah voi sarih au mi ma Pathian nih thlawn chuah hna seh khi ti. Au lo mi chin chuah hna hlah seh khi ti bantuk man. Kan hawipa nih lam ṭhatnak kong chim ko. Lam hi cu ṭha tuk le Satan nih than le kan kah zong kan khem kho lo. Hiti kan lam ah hin kar hin a kan kah. Hiti kan lam ah hin kar hin a kan kah. Patling pi nupi le fanau kal tak i thong chen i thong cio thong sa chim i thong ve. Kan lam ah khan a kan kah le hiti bantuk ve. A pam tuk. Cunak cun nupi le pawng te um i tau um phal bak deuh la. Khom kan ila lam phak kan ila kan hawipa nih cuti si ahcun Satan cu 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 thal ka cu thiam lo ti. Si lo maw? Hiti ti ka le hei ka hiti ti ka le ka mi Satan ma si ti. Kan hawipa nih si le hiti hin ka si te ti. Lam hi tei na si hei ti bantuk. Thawngṭha biatak um. Satan nih thal in an kah hna tikah nan hmi khawhnak hnga ding caah hitihin la u ti lo. Dinnak kha tlang khawh ah i bet u law biatak kha tai sawm ah i sawm u. Khamnak kha lu chin ah i chin u law remdaihnak thawngṭha thatawk chim thatawknak kha nan ken ah i den u law cuticun khuachia nih thal bantukin an kah hna zongah an hlan hna lo. Hallelujah! Hiti hin ti laka le kal la ti maw? A cu bantuk Pathian mi va au lengmang ve. Biatak philh cu cu vial cungah cun za seh. Cu ni feel lo cu thei ve tu. Thlarau mi cu fim. Hallelujah. Fim cu ṭha tuk cu. Kan hawipa nih mitcaw le mihrut pawl va chuih le mitcaw nih tei hna ti. Kan khuaruahhar pawl an khuaruah ko la tei ko hna ti. Zia mitcaw cu pawl hmu ma hmu lo ti. Zei kan kawl kho an kawl lo ti. Kawl lo cu man tei hna tei ko hna ti. Zia an ti le mitcaw le mihrut pawl va chuih le hap tham hlan ah kawl thlen hlan ah mihrut nih kawl thum an kawl ti. Mitcaw nih kawl kha an kawl lo ti. Kawl an van i thleng le mihrut kan ti cu kawl kan thleng cang ti an thei lo le. Hap tham hlan an kawl nga khan kawl ruk an thuat ti. Le mitcaw nih kawl thum bang ti. Lo bang. Mifim cu khoika le su ding nan theih cu kawl thlen le thlen lo na theih cu. Ka zolo kan nih zong thlarau ah kan fim lo ahcun vailamtah nu vailamtah hlan a khen zia kan thiam lo. Cu bia ma vailamtah ahcun Moses nawlbia vialte dihlak tein a hrawh dih cang in biakam hlun dih biakam thar ra kan nih cu nihin ni tiang biakam hlun pek ding in pei kan i cawnpiak peng rih hi. Cucu kawl an thleng cang ti zong theih lo he khat mi hrut pawl kha ni mi sawh hna hlah. Vailamtah hi biakam le biakam thar thennak si. Tlangbawi hlun le tlangbawi thar i thlennak si. A thlau le a tak i thlennak vailamtah a si. Cucu dawh nihin ni tiang lai na ṭhen cia kan thiam lo le Sinai tlang nawl mi kan chawh peng hi thaza ṭha ṭha ding chim te lo. Cucu annih cu Pathian thim an rak si nain theipar ṭha an tlai lo caah Pathian nih chiat a serh hna tiah Hebru dal ruk caang sarih ah a chim i caang kua bak in kha ngai u a biafang a thleng lai. Kan dawtmi kan hawile hna kha cu Annih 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 a ti i caang 9 tiang caang 8 tiang a chim bak in Khrihfa kong chim a timh bak tikah annih timi biafang ka thlen i kan dawtmi kan hawile hna hi bantuk in bia chim hmanh usih law nannih kong tu ahcun ka hna a ngam ko. Hallelujah! Hallelujah! Kan dawtmi timi cu Khrihfa kha kan dawtmi kan hawi kan unau le hna cu bantukin bia chim hmanh usih law nannih Khrihfa kong tu ahcun ka hna a ngam ko. Tlangbawi a ṭha deuhmi, ruahchannak a ṭha deuhmi, hallelujah, a ṭha deuhmi Jesuh khamhnak a ṭha deuhmi a comi nan si ti. Nannih cu thluachuah a ṭha deuhmi khamhnak a ngeimi nan si ti kha kan hngalh. Pathian cu miding lo si lo, rian nan ṭuanmi le nan Khrihfa hawi nan rak bawmh tawn hna i atu zong ah nan bawmh ko rih hna nak thawng hin nan langhter i amah nan dawtnak kha a philh lai lo. Pathian nih thangṭhat siseh. Ka zul ta u. Khrihfa chan ah cun chawva an pek tikah nawlbia na si lo, dawtnak hin an i bawm. Hallelujah. Biakam hlun ah cun zei Sinai tlang nawlbia nih pe u a ti caan pekmi si. Biakam thar ah cun dawtnak in Pathian an pekmi a si. Cucu Pathian nih a philh lai lo ee. Thaizang ka chim te lai. Hebrew dal sarih thaizang ka chim lai. Caang 12 nak ah tlangbawi zong ai dan cang caah a pek ning phung zong ai thleng awk a si tiah Hebrew dal sarih a chim. Thaizang ka pek te lai. Mah kha bak khat lo. Dal ruk caang 18 nak ah kan lai i kan caan kan dikter lai. Hi thil pahnih biakamnak le chiatserhnak hi thlen khawh a si lomi thil an si. Hi hna kong ah hin Pathian nih a lih a chim kho lo. Kha caang 19 ah hi ruahchannak hi kan nunnak ah fek te le a ṭhawngmi thil cang ai bantuk a si. Vancung biakinn puanzar lonh in cungchin hmun thiang ah khan kan ruahchannak cu a lut. Hallelujah! Kut sakmi ah si loin cungchin Pathian umnak hmun tiang ah khin kan tlangbawi ngan Melkhizedek bantuk Jesuh cu a lut i biakam hlun vialte a hrawh i zungzal kan tlangbawi a si caah kannih cu a ṭha deuhmi a comi kan si. Pathian nih thangṭhat seh. Cuka ahcun kanmah aiawh in Jesuh kha kan hlan ah a rak lut cang i Melkhizedek tlangbawi sining in zungzal tlangbawi ngan ah a cang i Pathian nih thangṭhat seh. Pathian sin bak ah kanmah aiawh in a rak lut chung i Pathian caah kan nawlpiak caah kan thlarau cu zungzal caah amah sinah khan a thu caah kannih zong cu ruahchannak cu ralṭha tein kan i tlaih i a thlam ah kan buai lo i a tak a cotu kan si. Kan dihlak sa Bawipa nih thaw kan chuah pek seh.